Lokraik di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e namkari iha Timor-Leste no mós diáspora ne'ebé asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba Timor-Leste sai uma-na'in ba Konferénsia Sosiedade Sivíl ne'ebé sei hala'o iha Timor-Leste. Tanba ne'e atu hatene kona-ba Konferénsia Sosiedade Sivíl nivel ASEAN ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol, Dili, Vise Komisaun Organizadora, Señór Abraão Monteiro. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Iha loron 19 to'o loron 21 fulan Setembru tinan 2024, Organizasaun Sosiedade Timor-Leste sei sai uma-na'in ba Konferénsia Sosiedade Sivíl nivel ASEAN nian ne'ebé sei hala'o iha Eskola STM Becora. Tanba ne'e, atu hatene kona-ba tanba saida maka Timor-Leste sai uma-na'in no ninia tema sentrál saida maka sei diskute iha konferénsia ne'e. Señór Vise Komisaun Organizadora, Señór Abraão Monteiro, bele esplika tanba saida maka sosiedade sivíl Timor-Leste maka tenke sai uma-na'in ba Konferénsia Sosiedade Sivíl nivel ASEAN ne'e? Di'ak, ha'u-nia obrigadu ba Tatoli ne'ebé konvida ona ami husi NOC, National Organizing Committee, ba eventu APF ba tinan ida-ne'e nian. Molok atu hatán pergunta sira-ne'e, ha'u hanoin loloos ohin ita-nia chair, ka ita-nia xefe komisaun ba iha eventu ACAC, ka ASEAN Civil Society Conference, APF, ASEAN People Forum, ne'e mak atu mai partisipa, maibé tanba ho kondisaun saúde ladún estavel, entaun nomeia fali ha'u hanesan ninia alternate, hodi bele mai hato'o asuntu ruma kona-ba ita-nia eventu ne'ebé sei akontese aban. Liga ba ita-nia perguntas, ha'u hanoin sai uma-na'in la'ós sosiedade sivíl Timor-Leste mak husu, mas ne'e desizaun koletiva entre reprezentasaun sosiedade sivíl husi ASEAN, inklui Timor-Leste, tanba ita seidauk sai membru ofisiál ASEAN nian. Iha tinan kotuk bainhira Indonézia sai hanesan uma-na'in ba iha ASEAN Civil Society Conference ne'e rasik, iha momentu ne'ebá mak ami deside. Ne'ebé, tuir loloos tinan ida-ne'e la'ós. Buat ne'e la'o tuir abjad, ne'ebé primeiru, por ezemplu, hanesan Brunei, 2021, maibé la konsege sai hanesan host, sira fó fila fali, sira la sara Forum Ázia, mak organiza fali eventu boot ne'e. Depois tuirmai, depois de B ba C, C ne'e Kamboja. Entaun, iha tinan 2022, Kamboja mak sai uma-na'in ba iha konferénsia ne'e. Depois tuir C mai I. I mak Indonézia. Indonézia. Tinan kotuk. Entaun, depois de I, loloos ne'e ba iha L. L, Laos. Maibé, sira la konsege, momentu ne'e Laos, husi ekipa reprezentasaun sosiedade sivíl ASEAN mak la entrega, lae. Maibé, depois de enkontru, iha tinan kotuk, ami fó tempu dala hitu, dala ualu hanesan ne'e, ba reprezentasaun sira husi Laos, hodi bele diskute, atu bele simu sai uma-na'in iha tinan ida-ne'e. Maibé, depois de ami fó tempu dala barak ba sira, sira diskute internál sira-nian, i mós sira kontaktu sira-nia ekipa balu, sira-nia maluk sira ne'ebé mak iha Laos, i no fim sira deside katak labele simu sai hanesan uma-na'in, tanba ho razaun prinsipál ne'ebé mak sira hato'o momentu enkontru ne'ebá dehan asuntu seguransa i mós asuntu tékniku seluk tan. Entaun, momentu ne'e, ita Timor-Leste, sosiedade sivíl Timor-Leste, momentu ha'u mak hanesan xefe delegasaun, ha'u mak hanesan chair iha momentu 2023 ninian, delegasaun ba Jakarta. Entaun, momentu ne'e ha'u mak partisipa enkontru refere i ha'u mak rekomenda duni ba sira. Karik nasaun 10 ne'e labele, Laos labele sai uma-na'in, no seluk labele foti alternativa hodi sai uma-na'in. Entaun Timor-Leste prontu hodi bele simu tan atividade boot ne'e ba dala segundu ninian ne'ebé bele akontese iha Timor-Leste. Entaun momentu ne'e ami simu, i molok ami ba iha tuir konferénsia iha Jakarta, ami mós halo uluk ona audiénsia ho ita-nia sosiedade sivíl balu, inklui mós Vise-Ministra Asuntu ASEAN ninian, ami hato'o hela ba iha ita-nia Exelénsia Vise-Ministra katak posibilidade bainhira Indonézia sai uma-na'in, ami bá tuir konferénsia, sira sei hand over uma-na'in ka host ba tinan 2024 ne'e ba Timor-Leste. Tanba husi inísiu ami nota ona, entre sosiedade sivíl ami nota ona katak husi parte Laos sei la simu, sei la bele sai uma-na'in, entaun hakarak lakohi Timor-Leste mak tenke sai hanesan alternativa hodi bele troka fali Laos sai uma-na'in. Ne'e karik tanba kestaun seguransa, karik tanba kestaun saida maka Laos la konsege sai uma-na'in iha tinan ida-ne'e? Hanesan ohin ha'u temi, asuntu prinsipál liu ne'ebé mak momentu iha enkontru RIC, bolu dehan Regional Steering Committee meeting, ne'e entre reprezentasaun sosiedade sivíl kada nasaun ninian, liuliu nasaun iha ne'ebé mak iha Sudeste Aziátiku. Ami deside hamutuk katak ne'ebá labele fó Laos, Laos labele sai hanesan uma-na'in. Entaun sira momentu aprezenta katak tanba razaun seguransa. Ne'e aprezenta husi sira sosiedade sivíl husi Laos ne'e rasik, i mós kestaun seluk tan. Ko'alia kona-ba tema ne'ebé Timor-Leste sei foti iha konferénsia sosiedade sivíl nivel ASEAN ba tinan ida-ne'e, liuliu ne'ebé sei hala'o aban ne'e. Ne'e tema saida maka Timor-Leste sei foti, sei toka iha konferénsia ida-ne'e? Molok ha'u atu ko'alia kona-ba tema, hanoin prosesu foti tema ne'e mós prosesu naruk ida. Tanba husi perspetiva sosiedade sivíl ninian iha Timor-Leste ninian, ita observa ba iha ita-nia governu, ita-nia estadu nia esforsu hodi bele halo adezaun ka adere ba ASEAN ninian, ami haree polítika ida-ne'e. I mós ami haree, akompaña mós, observa mós ba iha membru ASEAN rasik ne'ebé mak sai ona membru antes, ami observa ninia lala'ok sira, buat sira-ne'e hotu, i ami molok ami deside temátiku ba konferénsia aban ninian, ne'e ami liuhusi enkontru ida bolu naran RSC nafatin, Regional Steering Committee, ne'ebé mak ami halo iha Timor, iha fulan Maiu ba kotuk, fulan hira liubá, ami konvida reprezentasaun sosiedade sivíl sira, ema bolu dehan NOC, National Organizing Committee, kada nasaun ninian, iha nasaun 10 ne'e, hodi bele mai partisipa iha enkontru refere, i diskute hamutuk iha ne'ebá, mak foin deside temátiku ida-ne'e. Ne'ebé temátiku ba iha loron tolu, konferénsia hahú husi aban to'o iha bainrua, baintolu, ne'e kona-ba demokrasia no soberania, ne'ebé mak lidera ka na'in ne'e husi povu ne'ebé mak hela iha Sudeste Aziátiku. Tanba ita hakarak ita-nia soberania, ou demokrasia, ou seluk tan, labele sai hanesan kortina de'it ba iha sosiedade em geral ka komunidade ka povu, maibé ita hakarak para sira mak hanesan sai na'in duni, lidera duni ita-nia demokrasia, atu demokrasia iha ka la iha, atu soberania iha ka la iha, ne'e tenke entrega fila fali ba iha povu, labele husi parte líder, ka ema polítiku de'it mak deside, hakarak atu deside A, deside D, deside B, deside D. Ita hakarak para atu iha envolvimentu maka'as husi nia povu rasik. Ko'alia kona-ba tema ne'e, hanesan ohin, durante loron tolu ne'e, ko'alia barak liu kona-ba demokrasia no soberanu. Mais ou menus, reprezentante husi nasaun 10 ne'e mai ida-idak sei hato'o ninia, sira-nia opiniaun ka sira-nia perspetiva kona-ba demokrasia ou no soberania nasaun ne'ebé la'o iha sira-nia nasaun ka oinsá? Sin, iha natureza konferénsia ACAC/APF, ida-ne'e natureza ne'e iha atividade tolu ne'ebé mak importante. Atividade primeiru bolu iha plenária, hanesan seminar, iha speaker ne'ebé mak ita konvida husi rai-laran ho rai-liur, ne'e temátiku ne'ebé mak husi ekipa programa, ekipa RSC, husi rejionál ne'e maka deside. Ida seluk fila fali atividade importante ida mak workshop, ne'e workshop ka ema bolu convergence space, ne'ebé mak introdús ba iha workshop, ka workshop paralelu. I depois ida ikus liu mak bolu dehan side event. Ne'ebé atividade tolu ne'e ho mai ho ninia tema ne'ebé mak diferente. Diferente, maibé nafatin ajusta ka nafatin a par tuir temátiku ne'ebé mak boot ida ohin ha'u aprezenta liuliu ba demokrasia, soberania ninian. ne'ebé mak hakarak lidera sai na'in husi ita povu ne'e rasik. Entaun, husi konferénsia ne'e rasik, iha liuliu iha plenária ne'e rasik, ita iha konvida speaker ka oradór ne'e mai husi balu mai husi rai-laran, i lubuk ida mós mai husi nasaun seluk, nasaun iha liur, hanesan Tailándia, balu husi Myanmar, balu husi Filipina, balu husi Kamboja. I seluk fila fali ba iha convergence space ka workshop, ida-ne'e ita simu aplikasaun ne'e kuaze 30 e tal aplikasaun atu bele halo workshop, maibé tanba ita mós tenke ajusta tuir kondisaun fatin ita-nian, entaun ami konsege foti ka, ami konsege aprova ka halo merge, halo hamutuk ba sira-nia tópiku hanesan. Entaun totál ikus liu ba aprovasaun ba convergence space ka workshop ne'e, ne'e 27. I depois ba mós iha side event, side event mós koloka ba iha parte rua, balu ne'ebé mak hakarak ninia konteúdu de side event hakarak halo diskusaun ka, balu hakarak aprezenta filme ruma, entaun ami prepara fatin balu iha aula laran, iha fatin balu ne'ebé mak sira sujere ba iha outdoor, para sira atu bele show ka aprezenta sira-nia relatóriu ka imajen ruma para hodi bele ema partisipantes bele haree. Entaun, husi atividade tolu ne'e mai ho ida-idak nia natureza. Agora, ida fali konferénsia ohin ha'u dehan liuliu ba iha plenária ninian, ne'e sesaun ida ne'ebé maka partisipantes kuaze ami espeta 500 ne'e, ne'e atu bele partisipa hamutuk, hodi bele rona speaker sira, hodi bele ne'ebé mak ko'alia iha plenária. Ne'ebé atu hato'o hela plenária ninia tópiku balun, tanba iha ne'e ita iha plenária haat, ba iha sesaun, ba iha loron tolu nian. Aban, bainrua, baintolu. Ne'ebé ita koloka plenária ne'e dadeer, i loraik ne'e workshop paralel. Ne'ebé iha plenária aban ninian, molok hato'o plenária ne'e atu hato'o hela katak, iha ita-nia konferénsia mós aban sei loke diretamente husi ita-nia prezidente, señór José Ramos Horta, mak sei partisipa, sei halo abertura direta, i depois de ne'e mak ita iha hahú loke ba iha plenária primeiru, iha plenária primeiru, ita atu ko'alia kona-ba povu no emansipasaun planetáriu, vizaun krítiku husi Timor-Leste, tinan 50 luta ba libertasaun totál. Ida-ne'e mak tema jerál, ka tópiku ne'ebé mak sei hato'o iha plenária primeiru nian, ne'e ami iha ona konvidadus na'in-tolu. Primeiru, diretór ezekutivu Sentru Chega, ita-nia maun Hugo Fernandes, i segundu oradór mak Bela Gailus, i terseiru oradór maka ita-nia maun Antério Bendito, husi Peace Center. Ne'ebé na'in-tolu mak sei ko'alia iha sesaun primeiru ninian. I depois ha'u kontinua tan ba iha sesaun segundu, ne'e ko'alia kona-ba vizaun jerál, liuliu ka mekanizmu ASEAN ninian. Ne'e mós iha panelista lubuk ida ne'e, ha'u la presiza mensiona ida-ida tanba barak demais. I tuirmai iha mós plenária ba iha terseiru ninian, ne'e ko'alia kona-ba movimentu feminista ne'ebé mak atu defende demokrasia ne'ebé sustantiva iha Sudeste Aziátiku. Ne'e tópiku ka tema jerál ba iha plenária três ninian. I plenária ikus liu, ka plenária haat, mak ko'alia kona-ba ema no planeta primeiru ba Sudeste Aziátiku ida ne'ebé liberta. Ida-ne'e tópiku jerál ne'ebé maka sei ko'alia ba iha plenária haat mak ida-ne'e. I depois iha workshop sira-ne'e, ha'u hanoin, workshop sira-ne'e ho ninia tema barbarak loos, kuaze hanesan ohin dehan, kuaze 27 tópiku ne'ebé mak sira sei diskute iha sesaun workshop ninian. Tuir informasaun katak aleinde nasaun membru ASEAN 10, iha mós nasaun reprezentante sira husi Sudeste Aziátiku hanesan Pakistaun, no mós sira seluk sei partisipa iha eventu hanesan Papua mós sira sei mai. Papua, ezatamente, tuir be, saida ne'e nafatin hela iha Indonézia nian. Indonézia, ne'ebé membru hela, ka membru ofisiál hela ba iha ASEAN ne'e rasik. Agora, ida Pakistan ne'e ketak fali. Iha ita-nia atividade loron tolu ne'e la'ós Pakistan de'it, mós iha balun mós husi Bangladesh. Ita konvida sira tanba la'ós sira membru ba iha ASEAN ninian. Maibé tanba iha organizasaun lubuk ida mós servisu hamutuk ho organizasaun balun ne'ebé mak iha Bangladesh, iha Pakistan, iha nasaun balun tan. Entaun, husi atividade sira-ne'e, sira rekomenda sira-nia parseiru, ou sira-nia, ya, parseiru servisu sira ne'ebé mak sira kolabora tanba atu dehan de'it katak ita-nia atividade ida-ne'e, workshop ida-ne'e la'ós de'it ita mak konvida mai, maibé sira halo aplikasaun. Por ezemplu, workshop ne'e ami iha kritéria katak tenke mínimu organizasaun tolu, mai husi nasaun tolu mak foin bele lidera workshop ida. Se ita halo workshop ida, depois ita organizasaun, por ezemplu, iha Timor de'it mak lidera workshop ne'e, hanoin workshop ne'e ita labele kategoriza ba iha workshop rejionál. Ne'e workshop nasionál. Entaun ita atu dehan katak workshop ne'e rejionál, entaun tenke iha partisipasaun, iha speaker sira-ne'e tenke mai husi nasaun mak diferente. Tópiku hanesan, maibé ema ne'ebé entende ka atu ko'alia asuntu ne'e tenke mai husi nasaun mak diferente. Entaun ami-nia kritéria ne'ebé mak klaru tebes iha ami-nia prosesu aplikasaun ninian. Ami hatete kedas iha ne'ebá katak ba organizasaun sosiedade sivíl ne'ebé hakarak atu aplika, atu grupu movimentu sosiál sira akademista, sé de'it kuandu atu aplika tenke iha parseiru servisu mínimu iha nasaun tolu. Atu nune'e ita bele dehan ambiente konferénsia ne'e konferénsia rejionál. Ko'alia kona-ba tema ne'ebé Timor-Leste no steering committee foti, ko'alia kona-ba demokrasia no soberanu Estadu. Karik tanba saida, karik husi sosiedade sivíl nia haree, karik implementasaun demokrasia iha nasaun Ázia no mós kona-ba soberanu nasaun iha nivel Ázia ne'e karik seidauk la'o di'ak mak ita-boot sira foti tema ida-ne'e, oinsá? Oke, ha'u hanoin tuir observasaun sosiedade sivíl nian, ha'u hanoin ita hotu mós akompaña hela. I agora fasil tebes ita akompaña situasaun saida de'it mak akontese iha ema nia nasaun, nasaun atu Europa, Amérika, i Áfrika, i liuliu iha Ázia. Ita hotu-hotu observa katak iha nasaun balu ne'ebé mak sai hanesan membru ASEAN ninian, ke nia demokrasia ne'e aat tebetebes. Diferente ho Timor. Ita la'ós dehan ita mak di'ak liu, maibé pelumenus ita halo komparasaun ita-nia demokrasia ho nasaun sira ne'ebé mak iha ASEAN, ita pelumenus sei di'ak. Tanba ita hatu aliña de'it buat rua, buat ida importante liu ida maka ita ko'alia kona-ba demokrasia ne'e, ita-nia partisipasaun komunidade, ka partisipasaun sosiedade ninian iha prosesu foti desizaun sira. Entaun, iha Timor-Leste, ita-nia advokasia sira-ne'e la'o di'ak. Ne'e signifika katak ita atu envolve direta ba desizaun saida de'it mak ita-nia polítika sira atu foti. Ida-ne'e mak ita bolu demokrasia. Bainhira ita ko'alia kona-ba demokrasia, labele ema ida de'it mak tuur foti desizaun. Maibé kuandu foti desizaun tenke hola mós partisipasaun husi parte hotu-hotu, hanesan mós parte sosiedade sivíl, hanesan pilár importante ida ba iha demokrasia ninian. Entaun, iha Timor-Leste akontese, hanoin ita onestu, ita hatene hela katak ida-ne'e akontese duni, desizaun lubuk ida ne'ebé husi governu halo, talvés pendente, tanba de'it hetan informasaun, ideia, input, hanoin balun sosiedade sivíl, ke ne'ebé halo advokasia, ne'ebé hatene liu asuntu ida-ne'e, i finalmente sira mós balu foti, muda sira-nia desizaun. Entaun, ida-ne'e hatudu sinál pozitivu ida ba ita-nia demokrasia, katak ita respeita ema hotu-hotu ninia ideia. Agora, ida seluk fila fali kona-ba ita-nia nafatin hanesan liberdade ita-nia imprensa, liberdade espresaun, ke fó livre, hanesan nasaun direitu demokrátiku ida, iha ita iha livre hodi bele hato'o ita-nia kestaun, ita-nia hanoin, ita-nia input, ita-nia krítiku ba iha ukun-na'in sira, atu bele sira hola desizaun ruma karik tenke pró ba ita-nia povu sira. Agora, asuntu ida-ne'e ladún akontese iha membru ASEAN. Tanba sá mak ita ko'alia hanesan ne'e, iha ezemplu konkretu balu hanesan iha Myanmar. Ne'ebé ka iha tinan hira liubá mosu hanesan kudeta militár, ke agora daudaun sei kontinua hela junta militár governa hela Myanmar, ke ida-ne'e halakon ema barak nia vida, inklui mós jornalista sira balu, halakon sira-nia vida, entaun ita bele dehan ne'e demokrasia ne'e iha ne'ebé, demokrasia ne'e lakon. Tuir ita-nia haree mós katak nivel demokrasia ninian husi sosiedade aziátiku ita-nia di'ak kompara ho sira. Agora, iha nasaun lubuk ida, iha nasaun, iha sudeste aziátiku ne'e demokrasia kuaze atu la'o la di'ak tanba modelu ka mekanizmu advokasia ne'ebé sosiedade sivíl halo ne'e, ne'e la hanesan Timor. Ke sira tenke halo subar, halo iha kotuk-kotuk, enkontru kotuk-kotuk, atu iha konferénsia boot ruma atu foti mós tenke autoriza, sira sente ladún seguru. sira-nia nasaun, mezmu iha eskrita hakerek demokrasia, maibé implementasaun kuaze sira halo servisu ne'e hafuhu malu, hanesan ita-nia rai, bainhira sei iha okupasaun Indonézia nia laran, ita-nia sosiedade sivíl sira iha Timor, talvés labele servisu nakloke liu, labele servisu di'ak liu tanba iha presaun nia laran, labele nakloke, entaun advokasia sira labele la'o di'ak, atu bele influénsia desizaun balu ne'ebé husi ukun-na'in sira foti. Entaun iha nasaun ASEAN lubuk ida sei adota ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami foti tópiku ida ohin ne'e, para ita labele ko'alia demokrasia, labele ko'alia de'it iha surat-tahan, maibé ko'alia demokrasia tenke aplika iha prátika. Entaun ita ladún haree hetan prátika barak ba demokrasia ninian iha nasaun Sudeste, liuliu iha nasaun sira ne'ebé mak sai hanesan membru ba ASEAN ninian. Entaun tópiku ida-ne'e ami husi kolega sira husi nasaun, reprezentante sosiedade sivíl nasaun sira-ne'e mai, ami deside tuur hamutuk, diskute hamutuk, mak foin deside tópiku ida-ne'e. Tanba ita-nia nasaun, ita-nia liuliu implementasaun demokrasia ita-nia rai la'o di'ak no ita-nia nasaun fó liberdade ba ema atu halo espresaun. Tanba ne'e maka nasaun membru ASEAN sira, liuliu sosiedade sivíl sira husi nasaun membru ASEAN sira hakarak mai Timor-Leste hodi partisipa konferénsia sosiedade sivíl nivel ASEAN ne'e. Tuir informasaun katak ativista balun husi nasaun membru ASEAN sira-ne'e, balun mós durante ne'e ezije hela sira-nia direitu. Sira mós sei partisipa iha konferénsia ida iha Dili ne'e. Sin, ha'u hanoin loos, tanba situasaun sira ne'ebé mak ohin ha'u ko'alia ne'e, situasaun sira ne'ebé mak realidade duni akontese iha nasaun ASEAN ninian, i nasaun ne'ebé mak membru ba ASEAN ninian. I ita-nia perguntas liga ba iha nasaun balu ke ninia illa ou ninia populasaun balu hakarak atu hamriik mesak, atu ukun-na'in, ita bele dehan hanesan Papua sira-ne'e, maibé ida-ne'e ita sosiedade sivíl, ita nafatin, ita-nia halo solidariedade, ita-nia advokasia, hodi nafatin kontinua apoiu sira, tanba ne'e direitu totál sira-nia atu bele deside. Maibé ne'e fila fali ba iha desizaun boot liu fali ne'e mai husi ema ne'ebé mak kaer podér. Entaun, husi perspetiva ita-nian, klaru katak ita-nia espasu ba sosiedade sivíl, ASEAN Civil Society Conference ida-ne'e, ne'e espasu nakloke ba ema sira-ne'e, tanba sira-ne'e mak presiza espasu di'ak hodi bele hato'o, espresa sira-nia sentimentu, sira-nia hanoin, maibé la'ós sira de'it, maibé inklui mós ita-nia grupu balu ne'ebé marjinalizadu, vulneravel liu, ita-nia kolega sira, ema ho defisiénsia sira, atu sira bele iha, aproveita espasu ida-ne'e hodi bele hato'o sira-nia kestoens, atu bele hato'o sira-nia preokupasaun, i mós kolega sira husi nasaun seluk mai, hodi bele mai aprende hamutuk ho ita, saida mak akontese iha ita-nia rejiaun ida-ne'e, liuliu iha Sudeste Aziátiku. Ne'ebé ita espasu ida-ne'e para atu bele aprende ba malu, tópiku mak ida ohin, ita nafatin ajusta ba iha tópiku refere, maibé iha workshop sira lubuk ida ita atu aprende ba malu. Saida mak akontese iha Laos, ida ne'ebé mak lisaun di'ak, ita bele pratika tuir iha Timor. Saida mak akontese iha Myanmar, pratika sira ne'ebé mak la di'ak, ita labele la'o tuir. Kona-ba ativista sira mai, sosiedade sivíl Timor-Leste bele garante duni sira seguransa ba sira ka lae? Depois de ita atu kuidadu, ne'e hanesan asuntu ida-ne'e sensitivu uitoan. Liga ho relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho nasaun seluk ne'ebé oras ne'e ninia illa balun hakarak hamriik mesak. Depois de konferénsia ne'e karik sosiedade sivíl sira-ne'e ka ativista sira mai ezije sira hakarak husu sosiedade Timor-Leste nia kontribuisaun. Mais ou menus, sá maneira di'ak saida maka sosiedade sivíl Timor-Leste presiza uza atu nune'e bele prevene mós asuntu sensitivu liuliu relasaun bilaterál entre nasaun Timor-Leste no nasaun sira seluk. Oke, ha'u hanoin ba kestaun ida-ne'e nian, tuir ita-nia desizaun sira ne'ebé mak iha, katak ita konvida, ne'e ita la'ós konvida subar-subar, ita-nia eventu ida-ne'e eventu ne'ebé mak nakloke ba ema hotu atu partisipa. Entaun, ha'u hanoin ema sira ne'ebé mak mai husi nasaun, ne'e reprezenta duni ninia nasaun. Ne'ebé ita labele kategoria nia ba A, B, C, maibé nia nu'udar sosiedade sivíl ne'ebé mak eziste hela iha nia nasaun rasik. Ne'ebé ha'u hanoin, ba ami la'ós kestaun, tanba ita ida de'it, ita hanesan, ita hotu-hotu moris iha Sudeste Aziátiku, hanesan nasaun 10 mak hanesan membru ASEAN ona, ita mak seidauk, maibé ema sira-ne'e ita nafatin konsidera. Liuliu hanesan ita-nia perguntas ohin, ha'u hanoin ita-nia preparasaun di'ak ba ida-ne'e, ita-nia koordenasaun di'ak ba atu bele prevene asuntu sira-ne'e, tanba hanesan ha'u dehan katak ema sira-ne'e mai reprezenta ninia nasaun. Ne'ebé ita la bolu nasaun ne'ebé mak la'ós nasaun ASEAN ninian, liuliu hanesan Indonézia, Vietnam, Singapura, Tailándia, ho sira seluk ne'ebé ita konvida mak sira. Entaun sira mai reprezenta duni sira-nia nasaun. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e la'ós kestaun ba ami. Señór Vise, mais ou menos, depois de konferénsia sosiedade sivíl nivel ASEAN ne'ebé hala'o iha Dili ne'e, karik sei hasai mós sosiedade sivíl sira nivel ASEAN ne'e sei hasai deklarasaun ruma iha husi konferénsia ne'e, depois desizaun sira-ne'e oinsá karik ninia implementasaun iha nasaun sira membru ASEAN ne'e? Di'ak, ha'u hanoin bainhira atu hasai statement ruma, rekomendasaun ruma, ne'e depois de konferénsia hotu, maka ami tanba iha temátikus, ita atu foti desizaun statement sira-ne'e bazeia ba iha temátiku sira ne'ebé ita foti iha plenária, i mós temátiku sira ne'ebé ita atu ko'alia ka atu toka iha workshop. Entaun, sira-ne'e hotu, orsida ami-nia ekipa boot, ne'ebé mak bolu ekipa drafting, ne'ebé ke sei foti statement hotu-hotu husi kada sesaun sira, workshop i mós plenária, i depois maka orsida sira, ekipa drafting husi nasaun Sudeste Aziátiku reprezenta sira-nia nasaun, inklui Timor-Leste, sei tuur hamutuk hodi bele define, hodi bele elabora di'ak liután statement sira-ne'e. Depois de hotu mak foin orsida ekipa chair sira sei bele anúnsiu, bele lee sai, ou bele entrega mós ba iha governu. Tanba ita atu hatete de'it katak statement ou rekomendasaun ne'ebé mak tuir loos husi ASEAN People Forum ninian, liuliu konferénsia sira-ne'e kuandu prodús, ne'e nia intensaun atu halo advokasia. Ne'ebé, la'ós depois de halo statement, la'ós atu ko'alia de'it iha ne'ebá hotu ona, la iha. Depois de konferénsia, halo statement, halo rekomendasaun, relatóriu, ne'e ita-nia objetivu ida mós ita hakarak atu bele lori ba iha ASEAN Summit. ASEAN Summit, ne'ebé maka enkontru boot liu iha nivel iha ASEAN, entre xefe Estadu nasaun ida ninian, liuliu ASEAN ninian, atu bele lori statement sira-ne'e ba iha enkontru boot ida-ne'e atu bele sira konsidera. Ne'ebé ita-nia statement sira-ne'e ita sei nafatin publika liuhusi konferénsia pers, i liuhusi advokasia ida-idak nia organizasaun ninian, bele mós entrega relatóriu sira-ne'e ba iha ministru, asuntu ne'ebé relevante, ka rekomendasaun ne'ebé relevante ba ministériu refere, ba iha sira, i mós ami sei tenta hodi halo servisu hamutuk mós ho kolega sira iha Laos, atu nune'e depois de konferénsia ne'e hotu, ita-nia statement, rekomendasaun sira-ne'e, atu lori ba iha nivel enkontru ASEAN Summit. Ne'ebé ami kontaktu ona kolega sira husi Laos, ita prodús hamutuk iha Timor, maibé rekomendasaun sira-ne'e kolega sira husi sosiedade sivíl Laos nian mak sei entrega ba iha enkontru ASEAN Summit refere. Enkontru ka konferénsia sosiedade sivíl nivel ASEAN ne'e, Timor-Leste mós sai ona uma-na'in iha 2016 liubá. No kada tinan hala'o iha nasaun membru sira-ne'e, asuntu sira ne'ebé toka no statement sira ne'ebé membru sosiedade sivíl nasaun membru ASEAN sira-ne'e foti toka iha ne'ebá. Oinsá ninia kompromisu, implementasaun. Saida maka konsege influénsia desizaun be líder nasaun sira liga ho asuntu sira ne'ebé ita-boot sira toka liuliu demokrasia, no mós soberanu, no mós asuntu seluk, asuntu sosiál, no sira seluk ne'ebé sosiedade sivíl sira toka kada konferénsia na nivel sosiedade sivíl, nivel ASEAN ne'e. Ha'u hanoin, hanesan ohin inísiu dehan katak ita-nia objetivu husi enkontru sira hanesan ne'e, ne'e hanesan advokasia ida. Advokasia signifika atu bele influénsia desizaun públiku, desizaun sira ne'ebé mak husi polítiku na'in sira foti. Entaun, ba prátika ida-ne'e ha'u hanoin dala barak loos akontese. Ita akompaña karik iha 2016, bainhira Timor-Leste sai uma-na'in primeiru ba iha konferénsia sosiedade sivíl ASEAN ne'e. Ita momentu ne'e ko'alia maka'as liu kona-ba fronteira marítima. I momentu ne'e kolega sira husi rai-liur, husi nasaun membru ASEAN nian, ne'e mós konsege mai hamutuk ho sosiedade sivíl Timor-Leste, hodi halo mós kampaña, hodi halo mós hanesan solidariedade, protesta, liuliu ba iha ita-nia direitu ba iha fronteira marítima ninian. Ne'ebé mak tinan hira liubá iha 2016, bainhira ita husi delegasaun Primeiru-Ministru atuál, katuas Señór Kay Rala Xanana Gusmão, momentu lidera hela ita-nia fronteira marítima ne'e. Ne'e sosiedade sivíl husi nasaun sira-ne'e mós partisipa ativa, ne'e quer dizer ne'e hanesan advokasia ida ba iha nasaun sira ne'ebé maka foti desizaun ke la apoiu ka la pró ba iha povu nia nesesidade. Entaun ne'e hanesan advokasia ida. I seluk tan ha'u hanoin barak tebes ne'ebé mak akontese iha rai-liur, i iha tinan 2016 refere mós, kolega sira sosiedade sivíl ne'ebé mak momentu sai hanesan komisaun organizadora, sira mós foti asuntu ida kona-ba, tema jerál ida kona-ba oinsá atu bele habelar solidariedade ba komunidade ASEAN ne'ebé justu no inkluzivu. Tanba ikus-ikus ita hahú atu haree katak solidariedade ne'e ema hahú haree katak ne'e hanesan krime. Maibé loloos ne'e la iha. Iha ita-nia lei mós hakerek momoos katak iha direitu hodi bele halo solidariedade internasionál, solidariedade ruma ba ema ruma ne'ebé mak sente sofre buat ruma. Entaun, ikus-ikus ita rona ida-ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e ladún di'ak ba ita-nia Estadu, nu'udar nasaun ne'ebé mak demokrátiku, direitu demokrátiku, ita tenke hasees husi ida-ne'e, katak lei fó garantia ba ema hotu atu bele halo solidariedade. Entaun, kestaun sira mós hanesan, solidariedade mós hanesan advokasia ida. Advokasia ida, hodi bele halo influénsia ba desizaun balun katak iha rai balun, iha ema balun sente ka sofre hela buat balun, tanba ne'e mak ita halo solidariedade, atu nune'e boot sira ukun-na'in sira ne'ebé foti desizaun, bele anota hela, bele foti hela kestaun sira-ne'e hodi bele diskute, molok foti tan desizaun nia kontinuasaun sira. Ko'alia kona-ba solidariedade, hanesan iha 2016, Timor-Leste sai uma-na'in ba konferénsia nivel sosiedade sivíl nivel ASEAN, ne'e? Membru sosiedade sivíl nasaun sira seluk mós fó solidariedade ba ita. No oras ne'e ita haree situasaun ne'ebé akontese iha ASEAN. Liuliu nasaun balun ne'ebé luta maka'as kona-ba sira-nia demokrasia. Oinsá ita-nia solidariedade hanesan sosiedade sivíl Timor-Leste nian ba sira? Ne'e hanesan sira halo ona ba ita, saida mak ita presiza halo mós ba sira? Durante ne'e karik saida mak ita-boot sira halo ona? Ita mós kontinua halo dala barak loos, iha 2022 se la sala, bainhira iha 2021, 22, se la, bainhira iha akontesimentu iha Myanmar, ita sosiedade sivíl kolabora ho FONGTIL, ita mós halo konferénsia pers ruma, konferénsia pers ida, hasoru desizaun sira ne'ebé mak husi governu junta militár foti, i oho jornalista sira, oho ema sivíl lubuk ida. Ita mós halo konferénsia pers ida-ne'e, i atividade barak ne'ebé mak akontese iha programa atividade sosiedade sivíl ninian, sempre mós mensiona, fó mós apoiu, solidariedade ba nasaun sira ne'ebé mak sofre hela demokrasia, hanesan Myanmar, hanesan Papua, Sahara, Palestina, buat sira-ne'e tan, ha'u hanoin ita-nia solidariedade mós nafatin halo. Maibé, tanba husi parte balun ke hanoin katak ita-nia solidariedade ne'e hanesan mengganggu uitoan sira-nia atensaun ou sira-nia atividade, entaun talvés sira hanoin katak ida-ne'e ita presiza kriminaliza, maibé lae. Ita uluk nasaun ne'ebé mak sei uluk ita iha okupasaun Indonézia nia laran, ita mós hetan solidariedade maka'as husi nasaun liur, husi Europa, husi Áfrika, tantu husi membru ASEAN ne'e rasik ba ita-nia sofrimentu iha okupasaun Indonézia ninian. Entaun agora ba ita, bainhira ita ukun-an, ita mós tenke halo solidariedade. Tanba ne'e mak lei, ita-nia artigu sira prevee, hakerek klaru kona-ba ita-nia solidariedade internasionál. Ne'ebé ha'u hanoin, se ida-ne'e krime karik, tanba sá mak tinan-tinan, bainhira ita organiza eventu boot ka komemora eventu boot, sempre konvida ativista sira ne'ebé mak iha rai-liur, ne'ebé mak durante ita-nia okupasaun Indonézia nia laran fó solidariedade, ita, saida, fó medalla, fó apresiasaun lubuk ida iha 30 de agosto, 20 de maio, husi ita-nia prezidente mak kondekora ema nia esforsu sira. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós krime, tanba ida-ne'e esforsu ne'ebé mak ema apoiu ho fuan onestu, ho laran, hodi bele apoiu ita-nia sofrimentu. Hodi bele ita bele hasees an husi sofrimentu ne'ebé mak ita iha. Entaun, agora tempu ita ukun an, ita mós labele haluha ida-ne'e. Ita mós tenke nafatin ho fuan, hanesan sira ne'ebé uluk apoiu ita-nia libertasaun, ita mós tenke kontinua apoiu hanesan Papua, Myanmar ne'ebé agora sofre hela demokrasia, ita mós apoiu ba sira-nia desizaun ne'ebé mak sira iha. Ko'alia, maibé realidade akontese mezmu, sosiedade sivíl hakarak fó solidariedade ba nasaun membru sira seluk ne'ebé oras ne'e luta hela ba sira-nia direitu. Maibé dala ruma konsidera hanesan krime. Karik maneira seluk ne'ebé sosiedade sivíl durante ne'e karik husu diretamente liuhusi MNEK ou xefe Estadu, nune'e bele konsidera ita-boot sira-nia solidariedade, nune'e labele hanesan sai fali hanesan krime ne'ebé ita-boot sira fó ba nasaun sira seluk. Ha'u hanoin ita-nia prezidente, ha'u hanoin nia ativa tebetebes. Nia hatene muito bem kona-ba solidariedade internasionál, kona-ba problema Myanmar, kona-ba problema Papua. Nia, ami fiar katak ita-nia líder sira hatene muito bem. I sira mós krítiku. I hanesan ita akompaña ita-nia atuál primeiru-ministru nia intervensaun iha fulan hira ou tinan kotuk, ko'alia kona-ba ita-nia adezaun ba iha ASEAN ninian, bainhira ASEAN chapter la iha mudansa, tanba iha ne'ebá ko'alia liu i halai ba kona-ba non interference ba iha nasaun ida ninia problema. Entaun, ita-nia atuál primeiru-ministru rekomenda karik la iha mudansa ba iha ASEAN chapter refere, mak ita Timor-Leste labele ansi lai atu tama ASEAN. Tanba ida-ne'e sei prejudika ba iha ita-nia demokrasia, sei prejudika ba ita-nia liberdade. Entaun, iha atividade lubuk ida, kolega sira sosiedade sivíl iha Timor nian, AJAR, HAK, FONTIL, Luta Hamutuk, La'o Hamutuk, Fundasaun Mahein, organizasaun lubuk ida ne'ebé mak iha Dili, tantu iha Timor-Leste tomak, sira sempre halo solidariedade internasionál, liuliu ba asuntu sira ne'ebé mak hanesan ohin ha'u temi. I dala barak mós, bainhira iha enkontru ofisiál ruma ne'ebé mak husi governu mós partisipa, ha'u hanoin kolega sira-ne'e kontinua nafatin hato'o hela preokupasaun hirak ne'e. Maibé hanesan ita dehan, bainhira ita bá iha UNU karik, ita-nia votus mós ida. Entaun ita presiza mós influénsia nasaun barak tan, atu bele apoiu votus barak liután, atu bele halo, ou apoiu esforsu sira ne'ebé mak kolega sira husi Papua halo, ou Myanmar halo. Hanesan ohin señór vise dehan, demokrasia ita-nia rai ne'e, no demokrasia no liberdade ita-nia rai ne'e la'o di'ak ona, mais ou menus haree husi perspetiva ida oinsá. No ita-nia demokrasia no liberdade ne'ebé la'o di'ak, se karik la'o di'ak ona iha ita-nia nasaun. Nasaun membru sira ne'ebé oras ne'e luta hela ba demokrasia no soberania nasaun ne'e, saida maka sosiedade sivíl liuliu ita atu tulun sira nune'e sira mós bele hetan, sira-nia nasaun mós bele ema liu lideransa sira ne'ebé foti desizaun ne'e bele konsidera hanesan mós Timor-Leste nian. Oke. Ha'u hanoin Timor-Leste nia demokrasia la'ós dehan di'ak liu, liberdade de espresaun, liberdade de imprensa la'ós dehan di'ak liu, mas pelumenus di'ak kompara ho nasaun sira ne'ebé mak iha Sudeste Aziátiku ne'e. Entaun, iha eventu aban bainrua, eventu ne'ebé mak boot tebes, eventu ne'ebé mak bele akumula sosiedade sivíl iha ASEAN ne'e tomak, ne'e espasu ne'ebé mak di'ak hodi bele aprende ba malu, lisaun sira ne'ebé mak ita bele aprende atu bele fahe ba malu, atu bele aplika iha ita-nia prátika ou ita-nia servisu loroloron nian, liuliu ba advokasia nian. Entaun, ita-nia demokrasia Timor-Leste ita atu dehan la di'ak liu mós lae, maibé pelumenus di'ak uitoan. Tanba saida realidade akontese katak hanesan ohin husi inísiu ha'u hatete, desizaun públiku lubuk ida ne'ebé mak hetan mós influénsia husi sosiedade sivíl, tanba mai ho krítiku, mai ho informasaun ne'ebé mak klaru, mai ho dadus, entaun konsege muda sira-nia desizaun sira. Ida-ne'e mak rezultadu husi advokasia ne'ebé sosiedade sivíl halo. Ida-ne'e mak dehan demokrasia loloos tanba bele hola, bele foti desizaun la'ós unilaterál, ka mesak de'it, maibé hetan mós ideia ka komentáriu, informasaun husi sosiedade hotu-hotu, la'ós sosiedade sivíl hanesan NGO de'it, maibé ita hatene sosiedade sivíl ne'e, ne'e husi kamada oioin, grupu, movimentu sosiál, akadémiku, sira mós konsidera sira-nia hanoin, entaun konsege halo mudansa ba iha desizaun balu ne'ebé mak ita-nia lideransa foti. Entaun, saida mak ita hakarak ka espekta husi konferénsia ida-ne'e, ita kolega sira ne'ebé mak hanesan ita dehan sofre hela demokrasia, ne'ebé balu ukun husi liurai, buat sira-ne'e hotu, sira hakarak mai aprende ho ita, lisaun di'ak sira ne'ebé mak ita iha, prátika sira ne'ebé mak ita implementa hela iha ita-nia nasaun, sira hakarak atu aprende hamutuk ida-ne'e, i la'ós de'it ita mak di'ak liu ona, maibé ita mós presiza atu aprende barak liután sira-nia nasaun ne'ebé ukun-an kleur tebes, ita mós presiza aprende buat barak, demokrasia, direitus umanus, ekonomia, polítika, ba iha mudansa klimátiku, inkluzaun, oinsá, ha'u hanoin ita mós presiza aprende husi sira, hodi bele ita bele apoiu ita-nia esforsu, ita-nia advokasia sira iha rai-laran nian. Kona-ba konferénsia, rezultadu konferénsia ne'e sei hasai deklarasaun ka statement ruma ne'ebé nasaun membru sira sei hasai iha konferénsia ne'e. Depois de statement ka ida-ne'e, depois de implementa, kada tinan ne'e iha avaliasaun ruma ka lae kona-ba statement ka saida maka sosiedade sivíl sira hakarak halo durante tinan ida tomak liga ho konferénsia ne'e. Depois iha avaliasaun ruma ka lae? Sin, klaru. Ha'u hanoin ita-nia atividade ne'e la'ós mosu de'it, maibé ne'e liuhusi diskusaun lubuk ida, avaliasaun lubuk ida ne'ebé mak husi sosiedade sivíl iha rejiaun ne'e iha. Entaun, ha'u hanoin avaliasaun sempre kontinua, depois de atividade, iha avaliasaun ba iha rezultadu ne'ebé mak ita iha, depois de fulan tolu, fulan haat, bainhira statement ne'e sai, karik iha statement balu ne'ebé mak rejeita, ka rekomendasaun balu ne'ebé mak rejeita husi ukun-na'in sira, follow up, ita iha espasu média sosiál agora nakloke ba ema hotu, entaun ita grupu boot sira barbarak, ne'ebé ke ita nafatin halo advokasia, hato'o rezultadu sira ne'ebé mak ita iha, ba iha grupu sira hodi bele akompaña. Hanesan, por ezemplu, ita-nia tinan ida-ne'e sai uma-na'in. Ita-nia statement ka rekomendasaun ne'ebé ita foti, la'ós de'it ne'e ba iha nasaun Timor-Leste de'it. Rekomendasaun ou statement ne'ebé foti ne'e, ne'e relevante hotu ba situasaun ne'ebé mak iha ASEAN. Akontese iha ASEAN. Situasaun komún ba nasaun. Situasaun komún. Entaun, orsida maka kada nasaun ida-ida refleta ninia an, katak rekomendasaun ou statement ne'ebé maka relevante ho ninia nasaun. Ezemplu, iha statement ou rekomendasaun balu ba liga ba sosiedade sivíl ka liga ba iha Indonézia. Entaun, sosiedade sivíl Indonézia nian tenke esforsu halo advokasia maka'as ba rekomendasaun ne'ebé mak fórum foti. Ne'ebé, la'ós ita entrega ba sira, maibé sosiedade sivíl iha rejiaun ne'e nafatin kolabora malu, apoiu malu, iha ideia ou hanoin di'ak ruma ne'ebé mak bele oferese ba malu hodi bele apoiu sira-nia advokasia, tenke fó apoiu. Hanesan mós rekomendasaun balu ne'ebé mak sei prodús karik iha relasaun ka relevante ho situasaun Timor-Leste ninian, maka sosiedade sivíl Timor-Leste tenke anota hodi bele introdús ba iha ita-nia programa ba advokasia ninian, hodi ita bele kontinua halo tiha ita-nia atividade, ita halo advokasia loroloron ninian, bele ajusta mós rekomendasaun sira-ne'e bainhira ita halo servisu. Ne'ebé, follow up ka kontinuasaun ba statement sira-ne'e nafatin iha, maibé ita mós onestu, ita mós sei nafatin buka mekanizmu ne'ebé mak di'ak liután, atu bele hafasil liután ita-nia advokasia, bainhira ita iha ona statement ou rekomendasaun ne'ebé mak krítiku atu ba fó ba ukun-na'in sira, ita tenke mós buka mekanizmu ka dalan ne'ebé mak di'ak liu atu bele influensia duni desizaun sira ne'ebé husi ukun-na'in sira foti. Iha Timor-Leste, pelumenus ita dehan la'ós di'ak liu, maibé pelumenus di'ak, ita bele lori ita-nia statement sira-ne'e ba iha ministru, ba iha prezidente, ba iha primeiru-ministru, maibé ba ita-nia kolega sira husi sosiedade sivíl, membru ASEAN sira seluk, ha'u hanoin ba sira maka difisil tebes atu sira lori sira-nia statement ou rekomendasaun sira ba iha nivel altu ou nivel foti desizaun, ema ne'ebé bele foti desizaun sira-ne'e, ne'e susar la halimar. Entaun presiza mós kontribuisaun husi kolega sira sosiedade sivíl ne'ebé mak iha nasaun seluk hodi bele apoiu hanoin sira ou mekanizmu sira ne'ebé mak di'ak liu, efetivu liu, hodi bele halo influénsia ba desizaun ne'ebé mak husi sira-nia governu foti. Kona-ba rekomendasaun sira ne'ebé, rekomendasaun ka statement sira ne'ebé ba nasaun membru sira ne'ebé karik sira-nia nivel altu sira la konsidera, no la uza, la rona sira-nia rekomendasaun sira-ne'e. No hanesan, karik hanesan baibain ne'e akontese ne'e, se karik iha nasaun ida maka ninia nivel altu sira la konsidera rekomendasaun sira-ne'e. Karik nasaun membru sira sei tuur hamutuk sei hasai deklarasaun ruma, hakerek karta aberta ruma diretamente ba sira xefe estadu ka xefe governu nasaun membru refere ou haruka karta diretamente ba, hanesan ba ONU ka nune'e bele fó xamada ruma ba nasaun ne'ebé ninia la konsidera rekomendasaun sira ne'ebé hasai iha konferénsia sosiedade sivíl nivel ASEAN ne'e. Ha'u hanoin la fasil, maibé sosiedade sivíl tuir observasaun ita-nian, tuir esperiénsia ne'ebé mak kolega sira fahe, ita uza mekanizmu hotu-hotu. La'ós de'it, kuandu ita uza dalan ida ba advokasia la iha ona ita para. Mekanizmu oioin, ou dalan oioin, hodi bele halo advokasia. Talvez ita halo karta aberta ba, mak la rona, nafatin la konsidera, uza fali dalan seluk. Ba UN ninian, ba ONU ninian, ha'u hanoin iha espasu lubuk ida ne'ebé mak kolega sosiedade sivíl partisipa. Iha ne'ebá. La'ós partisipa iha nivel estadu ninian, maibé iha sesaun balu ne'ebé mak inklina mós sosiedade sivíl balu. Ha'u hanoin sira mós lori hela rekomendasaun sira ne'ebé mak husi sosiedade sivíl iha, sira lori ba ne'ebá hodi relata. Maibé la fasil atu halo influénsia lalais ukun-na'in sira atu foti desizaun. Entaun, mekanizmu sira-ne'e hotu, ha'u hanoin la hanesan uluk ona, i agora ita iha ona era dijitál, iha teknolojia ne'ebé mak agora domina tebes iha ita-nia atividade, ita-nia moris hotu-hotu, entaun dala barak liu kolega sosiedade sivíl lakohi lakon tempu, i talvez mós iha sira-nia nasaun, susar tebes atu hasoru sira-nia boot sira. Entaun dala barak liu komunika malu liuhusi média sosiál, liuhusi plataforma dijitál sira, inklui mós halo hanesan karta aberta ruma, iha kontra desizaun balu husi governu nian, sira halo karta aberta, talvez la to'o iha sira-nia servisu fatin, bele liuhusi fali média sosiál sira, i balu mós, karik iha relasaun iha internál balu iha, sira mós balu liuhusi kolega sira balu ne'ebé mak iha koñese ema ruma ne'ebé mak ho ema desizaun, foti desizaun sira-ne'e, sira mós aproxima sira, bele liuhusi sira, hodi entrega karta ba sira, depois sira bá entrega ema ukun-na'in sira, ou ministru, ou ministra ida. I seluk fila fali, liuhusi konferénsia pers, oioin ne'ebé mak husi média sosiál ne'ebé mak eziste, fasilita tebes sosiedade sivíl nia servisu hodi bele halo advokasia, liuliu ba oinsá atu bele influénsia desizaun públiku sira ne'ebé mak ukun-na'in sira foti, la'ós de'it iha Ázia, la'ós de'it iha Timor-Leste, maibé mós akontese iha Ázia. Ne'ebé dala barak liu, hanesan ezemplu, iha tinan hira liubá, akontesimentu iha Myanmar. Ita-nia advokasia ida mak ita halo press conference, halo karta aberta, hodi ezije ba iha governu junta militár nian, hodi bele hapara, fahe kilat, hodi hapara oho ema, ida hanesan ne'e, mós advokasia ida ne'ebé mak ita halo. I saida mós akontese iha ita-nia nasaun, uluk mós ema halo advokasia lubuk ida, balu liuhusi karta, to'o haruka ba iha ONU ne'ebá, balu haruka to'o iha prezidente Indonézia ninian, balu haruka to'o ema sira ne'ebé mak iha podér, iha votus iha ONU ninian, haruka to'o iha sira, atu sira bele uza karta hirak ne'e, hanoin ideia sira-ne'e, hodi bele apoiu sira-nia advokasia. Ko'alia kona-ba rezultadu konferénsia ne'e, statement ne'ebé ita hasai kada tinan, no tema importante sira ne'ebé diskute iha konferénsia ne'e, oinsá ninia rezultadu implementasaun, karik balun konsege influénsia duni, la'ós iha Timor-Leste de'it, maibé iha nasaun sira ne'ebé oras ne'e daudaun sofre hela situasaun hanesan. Além de Timor-Leste, influénsia de desizaun ruma. Ha'u hanoin sosiedade sivíl Mezmu sira moris iha presaun nia laran iha nasaun balun, maibé la'ós hotu-hotu. La'ós asuntu hotu-hotu iha presaun, depende mós asuntu sira ne'ebé mak ko'alia. Asuntu balun ne'ebé mak sira ko'alia, barak tebes mós sira susesu iha advokasia. Ezemplu, advokasia konkreta ida iha kolega sira Filipina, tuir esperiénsia ne'ebé mak ita iha katak sira halo advokasia ba iha estrada ninia, infraestrutura estrada. Tanba sira governu foti, governu ninia infraestrutura, halo infraestrutura, talvés la konsidera ema ne'ebé mak uza bisikleta, ou la'o ain, ou sira ne'ebé mak hanesan ema ho defisiénsia. Bainhira sira halo advokasia maka'as iha governu, i konsege iha sira-nia sidade, iha sidade balun konsege, iha, sira foti duni desizaun tuir duni advokasia ne'ebé sosiedade sivíl halo, katak dalan ne'e ita loke nafatin ba iha kareta, motór sira, maibé ita mós tenke loke espasu uitoan ba ema ne'ebé mak ho defisiénsia ou sira ne'ebé maka hanesan uza bisikleta. Entaun, ida-ne'e mós rezultadu advokasia ne'ebé husi nasaun sira, husi liur iha. Maibé la'ós ida-ne'e de'it, iha nasaun lubuk ida susesu iha sira-nia advokasia. Tanba ne'e mak sira mós mantein hodi bele luta ba iha interese komún, interese sosiedade em jerál nian, atu bele konsidera iha desizaun públiku hotu-hotu. Ne'ebé, maibé la'ós dehan desizaun, la'ós dehan advokasia hotu-hotu susesu. Advokasia balu ke sensitivu, i advokasia balu ke la sensitivu, ke fasil tebes atu bele halo influénsia ba iha desizaun sira. Tanba liuliu iha Timor-Leste ninian, ita-nia ministru, deputadu sira, lubuk ida mós mai husi sosiedade sivíl, sira hatene ona muito bem sosiedade ninia moris ne'e oinsá, ninia prosesu advokasia ne'e oinsá. Ne'ebé ha'u hanoin, iha asuntu balu advokasia fasil hodi influénsia, iha asuntu balu ke sei nafatin iha presaun nia laran ladún nakloke. Semináriu ida, konferénsia ida aban hahú no sei termina iha loron sábadu, dia 21 ne'e, ne'e sei envolve ema kuaze 500. Mais ou menus ninia orsamentu ne'e mai husi sosiedade sivíl membru ASEAN sira ou husi Timor-Leste maka prepara orsamentu ba konferénsia ne'e? Oke. Bainhira ita simu sai hanesan uma-na'in, perguntas boot ka preokupasaun primeiru ne'ebé mak ita iha maka kona-ba apoiu sira, orsamentu. Oinsá atu bele iha orsamentu sufisiente hodi bele organiza, hodi halo susesu ita-nia eventu. Entaun, depois de ita simu hanesan uma-na'in iha Jakarta, ita fila, ita tenke kria fali ema bolu dehan NOC, National Organizing Committee, ne'ebé ke hala'o husi, organiza husi FONTIL, hanesan Fórum ba Sosiedade Sivíl Timor-Leste ninian, hanesan umbrella ba NGO sira, konvida kamada sosiedade sivíl hotu-hotu, akadémiku, grupu movimentu sosiál, NGO sira, hodi bá partisipa, hodi kria NOC, National Organizing Committee, ke komisaun organizadór ba eventu ida-ne'e, hodi bele buka mós orsamentu, apoiu sira, balu ba iha programa, balu atu bele halo prodús statement sira, rekomendasaun sira. Entaun, tinan ida-ne'e, depois de ita harii ita-nia komisaun ida-ne'e, ita-nia komisaun bolu komisaun fundraising, komisaun ne'ebé mak atu buka osan, konsege rekolla ou hetan apoiu lubuk ida sufisiente natoon husi ita-nia parseiru sira, primeiru hanesan GAS, Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, ne'ebé ke tutela hela ba iha vise segundu primeiru-ministru, vise primeiru-ministru, ita-nia irmaun Assanami ninia gabinete, ne'e mós apoiu kuaze 80 mil ba ita-nia atividade ida-ne'e, i mós ita hetan apoiu balun husi HIVOS, i agora sira muda sira-nia naran dehan Yayasan Humanis, ne'e organizasaun rejionál ne'ebé mak ninia edifísiu iha Jakarta, ne'e mós apoiu kuaze 20 mil ba ita-nia atividade ne'e. I mós ita hetan apoiu ba ita-nia atividade ne'e, apoiu balun mós husi Oxfam, apoiu balun mós husi Plan Internasionál. Ita mós hetan apoiu balun husi Embaixada Filipina ninian. I husi HIVOS ne'e, sira parseiru ho Embaixada Norvéjia iha Jakarta. Ne'ebé husi parseiru Hivos ho Humanis ho Norvéjia, maka apoiu ita ho osan 20 mil ne'e. 20 mil. I mós ita hetan apoiu balun mós husi MNEK, Ministériu Estranjeiru i Kooperasaun, ne'e mós apoiu ita, maibé ne'e apoiu liuliu ba ita-nia advokasia, ka ita-nia enkontru ida ne'ebé ita sei hala'o iha Laos. Maibé ba atividade aban, bainrua, baintolu ninian, ne'e ita hetan apoiu maka'as liu, ka apoiu ne'ebé mak sufisiente, ne'e husi ita-nia parseiru GAS, ita-nia governu rasik, depois husi Humanis, Oxfam, Plan, no Embaixada Filipina iha Timor-Leste. Sira-ne'e mak apoiu ita-nia atividade konferénsia loron tolu nian. Ne'ebé ami agradese ba iha apoiu sira-ne'e hotu, liuliu GAS, dala ida tan ami agradese wa'in ba ita-boot sira-nia laran di'ak, laran luak, hodi bele apoiu atividade ne'e ho susesu, i mós ba iha apoiu sira seluk hanesan Yayasan Humanis, Plan Internasionál, Oxfam, mós Embaixada Filipina iha Timor-Leste. Ami agradese boot ba ita-boot sira, tanba mós apoiu husi ita-boot sira, maka ita garante ita-nia atividade APF ka ASEAN Civil Society Conference ida-ne'e bele la'o ho di'ak. Tanba kestaun tempu, ita-boot nia espetativa saida maka ita atu hetan iha konferénsia ne'e? Ha'u hanoin, husi objetivu jerál sira ne'ebé mak ohin ita hetan, katak ita-nia konferénsia loron tolu ida-ne'e hanesan atu promove espasu ne'ebé mak nakloke ba ema hotu atu bele halo diskusaun ne'ebé mak forte liu, ne'ebé mak kle'an liu, liuliu asuntu sira ne'ebé mak liga ba iha direitus umanus, liga ba iha inkluzaun ema ho defisiénsia ninia direitu, justisa ba iha klimátiku, ho mós ba ekolójiku, ho mós ko'alia kona-ba sustentabilidade ba iha agrikultura ninian, buat sira-ne'e hotu ita hakarak atu kria espasu ne'e ba iha sosiedade sivíl ASEAN ninian atu bele diskute kle'an, atu nune'e ita bele aprende malu-malu saida mak di'ak iha Timor, sira bele lori ba iha sira-nia nasaun, saida mak iha sira-nia nasaun ne'e akontese di'ak, pratika di'ak, sira mós bele fahe ba ita-nia sosiedade sivíl Timor-Leste nian, atu bele pratika iha loroloron nian. I mós objetivu boot ida atu bele mós hametin movimentu povu nian. Signifika ita ne'ebé maka iha nasaun Sudeste Aziátiku, ita labele ona aplika buat ida halo hafuhu malu, halo buat ruma husi kotuk-kotuk de'it, maibé ita presiza halo servisu ne'ebé maka nakloke, advokasia ne'ebé maka nakloke, hakbesik malu, enkontru, ko'alia ba malu, diálogu, atu ita iha desizaun sira ne'ebé maka bele pró ka bele apoiu duni ba iha nesesidade povu ninian. Ne'ebé espasu ida-ne'e ita atu kria para ita atu hatete de'it katak iha Sudeste Aziátiku ita dalan nakloke atu ko'alia ba malu, atu la'o ba malu, saida mak akontese iha Papua, tuir loos ita mós sosiedade sivíl Timor-Leste mós iha espasu hodi bele vizita sira atu bele hatene sira-nia kestoens sira, sira-nia dezafiu sira, para depois ita mós bele buka aproxima, halo advokasia oinsá atu bele mós tulun sira-nia ajenda sira, ou tulun sira-nia ideia ka ne'e sira. I mós ita atu bele hametin liután ita-nia solidariedade rejionál. Hanesan situasaun sira ne'ebé akontese iha nasaun Sudeste Aziátiku, ita labele nonook de'it, tanba ita-nia independénsia ne'e mós la'ós ita mesak luta, maibé husi nasaun sira seluk iha rai-liur, liuliu iha Sudeste Aziátiku, lubuk ida mós fó sira-nia vida, i até Indonézia, kolega sira husi Indonézia, lubuk ida mós sei hela permanente iha Timor, tanba sira mós hetan presaun husi sira-nia governu Indonézia, tanba sira apoiu ba ita-nia independénsia. I lubuk ida sosiedade sivíl, lubuk ida ne'ebé tempu Indonézia apoiu ita, to'o agora sei nafatin hela Timor. Tanba sira labele, la rekoñese iha ne'ebá, tanba sira apoiu fali Timor, no la apoiu Indonézia. Entaun, ita hakarak mós nafatin hametin ita-nia solidariedade rejionál i mós internasionál. Ida seluk fila fali mós atu ita-nia espetasaun boot ida mak ita atu konsolida ita-nia sosiedade hotu-hotu, kamada sosiedade sivíl, akadémiku, grupu movimentu sosiál sira, NGO sira, atu ita bele nafatin kontinua iha komitmentu ne'ebé mak hanesan, iha ajenda ne'ebé mak hanesan, la'ós hanesan opozisaun ba iha governu, maibé sosiedade sivíl ninia ezisténsia hanesan parseiru ne'ebé mak krítiku, parseiru ne'ebé maka bele hatutan servisu governu nian, maibé la quer dizer ida ne'ebé mak la di'ak, ita nafatin dehan di'ak. Parseiru krítiku signifika iha desizaun balu ne'ebé maka ladún apoiu, la nesesita ba iha povu ninia nesesidade, maka ita tenke kritika para depois sira bele halo mudansa ba desizaun sira. Atu desizaun sira-ne'e, desizaun públiku sira-ne'e bele apoiu ba povu nia nesesidade. Entaun, ita nafatin husu ba iha ita-nia governu sira atu mantein dixiplina, iha moris iha Estadu ne'ebé mak direitu demokrátika, atu fó espasu livre ba iha ema hotu-hotu, atu bele espresa sira-nia hanoin, hala'o sira-nia movimentu ne'ebé maka sira halo, tanba ida-ne'e di'ak tebes ba iha nasaun, hodi bele garantia ita-nia estabilidade nasaun ida-ne'e nian, tanba demokrasia labele mai husi parte ida de'it. Demokrasia la'ós produtu husi governu. Demokrasia tenke konsidera pilár hotu-hotu, sosiedade hotu-hotu ninian. Hanesan mós parte igreja, governu rasik, sosiedade sivíl, akadémiku. Dala ida tan obrigadu barak ba Vise Komisaun Organizadora ba Konferénsia Sosiedade Sivíl Ázia nian, Señór Abraão Monteiro, ne'ebé marka prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi fó esplikasaun ka hodi ko'alia kona-ba Konferénsia Sosiedade Sivíl Ázia nian, ne'ebé sei hala'o iha loron aban, loron 19 to'o loron 21 fulan Setembru tinan 2024. Dala ida tan ami-nia obrigadu barak ba ita-boot nia prezensa. Obrigadu. Ida-ne'e maka entrevista eskluziva ne'ebé halo ho Vise Komisaun Organizadora, Señór Abraão Monteiro. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.